J'en ai un qui passe. C'est bon ou pas? Reste là. Oh les enculés. Ça commence à faire chaud, hein. Ouais. C'est un peu du sol, alors ça passe à côté. Ah ouais. J'ai touché 10 000 fois. Ah ouais, non mais là. J'en ai que deux en visuel. 3 qui est à la voiture. Tiens. Il en manque un. Enculé. On aurait peut-être dû mettre un temps. J'ai 14 fois, je l'ai mis à out. C'est pas grave, c'est pas grave. Ouais. Reste là. Oh les enculés. Ça commence à faire chaud, hein. Ouais. C'est un peu du sol, alors ça passe à côté. J'en ai que deux en visuel. 3 qui est à la voiture. Tiens. Il en manque un. Enculé.
On aurait peut-être dû mettre un temps. Et dire que j'ai réussi seul. Putain de soleil à la con. Allez, c'est bon, j'y vais. Regardez ma vue. J'en ai deux au-dessus de moi. Deux au-dessus de moi. Reste là, reste là, reste là. Reste là, reste là. Bouge pas de là, bouge pas de là. Steven, Steven. Putain, je le mets à où, bordel? Oh putain, c'est contourné. Planque-toi bien, planque-toi bien, planque-toi bien. Ah, ça c'est moche.
On va faire 332 de chaque côté. Eh oui. Out! Out! Retour en jeu! Putain, qu'est-ce que tu fais en plein milieu? Plante-toi. Il y en a un qui nous surplombe, ouais. Deux derrière nous, un devant nous, un qui recharge. Tu fais gaffe par là, il y en a deux. Plante-toi. Si, il y en a deux là-haut. Reste là, hein. Out!